Und das war das Blut des neuen Bundes. Y esa es la sangre del nuevo pacto. Und das ist die Basis dafür, dass er einmal diesen neuen Bund mit Israel schließen kann. Y esa es la base para que él podía hacer un pacto con Israel. Aber nirgends wird gesagt, dass er den neuen Bund mit der Gemeinde geschlossen hat. Pero en ninguna parte de la Biblia dice que él hizo este nuevo pacto con la iglesia. Er wird am Anfang des tausendjährigen Reiches mit Israel geschlossen werden. Al principio del milenio se hará este pacto con Israel. Und dieses Reich wird in Offenbarung 20 beschrieben. Y este reino se describe en Apocalipsis capítulo 20. Ganz kurz, Muy rápido. weil im Alten Testament das schon ganz ausführlich beschrieben worden ist. Se escribe muy rápidamente en Apocalipsis 20 porque ya estuvo descrito en el Antiguo Testamento de forma bien explicada. Und da werden nur die gläubigen Menschen aus Israel hineinkommen. Y allí solamente entrarán los creyentes de Israel. Ein Drittel wird überleben Una tercera parte sobrevivirá. und die werden sich alle bekehren. Y ellos todos se convertirán. Und Sacharja 12 sagt, sie werden auf mich blicken, den sie durchbohrt haben. Y Isaías capítulo 12 dice que me mirarán al que traspasaron. Und sie werden weinen darüber, dass ihre Väter den Messias damals nicht erkannt haben. Y lamentarán porque sus padres antes no habían reconocido a Cristo como Mesías. Und aus allen Völkern wird ein Überrest sich bekehren. Y de todas las naciones también se convertirá un remanente. In Offenbarung 7 lesen wir von einer unzählbaren Schar aus allen Völkern. En Apocalipsis capítulo 7 leemos acerca de una multitud muy grande de todas las naciones. Die werden sich bekehren in dieser schrecklichen Zeit. Ellos se convertirán en este tiempo tan terrible Und die werden ins tausendjährige Reich hineingehen. y entrarán al milenio. Es ist die Zeit der Wiederherstellung aller Dinge, Es el tiempo de la recuperación de todas las wie cosas. das Petrus in Apostelgeschichte 3 nennt. Como en Hechos 3 nos enseña esto Pedro. Eine wunderbare Zeit. Un tiempo maravilloso. Und es wird auch so sein, dass diese Menschen wieder Kinder haben werden. Y también esos seres humanos en el milenio tendrán hijos. Und die Menschheit wird sich dann wieder stark vermehren. Y la humanidad se multiplicará en gran manera. Aber Pero nicht alle Nachkommen werden sich auch bekehren. no todos los descendientes de ellos se convertirán. Das ist unser Problem. Ese es el problema que tenemos. Meine Bekehrung ist nicht in den Genen aufgeschrieben. Mi conversión no está apuntada en mis genes. Darum, meine Kinder haben sich nicht bekehrt aufgrund meiner Genen. Por eso mis hijos no se convirtieron por causa de yo siendo papá de ellos, de los genes. Jedes Kind muss sich selber bekehren. Cada hijo tiene que tener su propia conversión. Und das wird im tausendjährigen Reich auch so sein. Y en el milenio será igual. Aber viele werden sich nicht bekehren. Pero muchos de ellos no se convertirán. Sie werden zwar den Herrn Jesus sehen. Ellos verán al Señor Jesús, Sie werden sehen, die ganze Bibel hat sich vollkommen erfüllt. verán que toda la Biblia se cumplió literalmente, Aber trotzdem bekehren sie sich. pero aún así no se convertirán. Es wird alles ideal sein. Kein Hunger, keine soziale Ungerechtigkeit, sondern alles wunderbar. Va a ser un tiempo muy ideal, no habrá hambre ni injusticia, todo va a ser maravilloso. Sieht man, auch wenn es dem Menschen gut geht, dann bekehrt er sich nicht automatisch. Ahí vemos que aún cuando al ser humano le va bien, no se convierte automáticamente. Aber es wird so sein, der Teufel wird gebunden sein, 1000 Jahre. Pero sabemos que el diablo será atado durante 1000 años. Da kann man aufatmen, nicht wahr? Gracias a Dios, ¿cierto? Es gibt zwar Gläubige, die sagen, heute ist das tausendjährige Reich. Bueno, hay creyentes que dicen, hoy en día estamos viviendo el milenio. Wie bitte? ¿Cómo? Der Teufel ist gebunden. El diablo está atado en el milenio. Das Gegenteil ist wahr. Vemos lo opuesto hoy en día. Einmal hat eine Bibelschülerin, die verwirrt worden ist von einem Lehrer, Algún día había una muchacha que estaba estudiando en una escuela bíblica mich gefragt, wie das ist mit dem tausendjährigen Reich. Ist das jetzt, wie der Lehrer sagt, oder ist das erst in der Zukunft? me preguntó, oiga, mi profesor me enseña que estamos viviendo el milenio o eso tiene lugar más adelante, ¿cómo es? Ich habe ihr gesagt, nehme ein bisschen Stroh in eine Hand Le dije, coja un poquito rastrojo und Fleisch in die andere Hand. y carne al otro lado, en la Du otra gehst mano. in den Zoo nach Zürich Y váyase al zoológico de Zurich und du hältst beide Hände dem Löwen zu. y pásele al león tanto el pasto como la carne. Und wenn er in deine Hand beißt mit dem Stroh, Y si él muerde la mano donde está el pasto en su mano, dann sind wir im tausendjährigen Reich. estamos en el milenio.
Nein, das tausendjährige Reich, das kommt erst noch. No, el milenio es todavía futuro. Und darum heißt es auch in dem Gebet des Herrn Jesus, dein Reich komme. Por eso el Señor ora en la oración, venga tu reino. Und das wird kommen. Y esto vendrá. Aber eben, viele werden sich nicht bekehren. Pero muchos no se convertirán. Und nach 1000 Jahren wird der Teufel nochmals losgelassen. Y después de 1000 años el diablo será suelto. So steht es in Offenbarung 20. Así dice Apocalipsis capítulo 20. Und dann wird der Teufel auf der ganzen Welt all diese Nachkommen verführen, die sich nicht bekehrt haben. Y en este momento el diablo engañará a todos esos descendientes de los habitantes del milenio que no se habían convertido. Und dann wird er sie versammeln nach Jerusalem, um noch eine letzte Attacke zu machen. Y los reunirá en Jerusalén, alrededor de Jerusalén, para hacer un último ataque. Das ist diese Attacke von Gog und Magog in Offenbarung 20. Eso se escribe en Apocalipsis capítulo 20 y se llaman Gog y Magog. Das ist nicht das gleiche wie Ezekiel 38, 39. Pero no es lo mismo que Ezequiel 39 y 38. In Ezekiel geht es Russland. En Ezequiel se describe Rusia, Aber das kommt nicht gleich mit Russland. pero no es igual a Rusia. Das kommt ganz am Ende nach der Drangsalzzeit. Eso tiene lugar después del tiempo de la tribulación. Aber das wird dann kommen als Ende des tausendjährigen Reiches. Pero lo que vemos acá tiene lugar al final del milenio. Und dann wird Gott richten mit Feuer vom Himmel. Y después Dios juzgará con fuego del cielo. Sehen wir, es geht alles nach Schema. Miramos, siempre hay un esquema. Auch für die 7. Dispensation. También ein guter Anfang, la séptima dispensación tiene un buen inicio, ein trauriger Fortgang una caída triste und schließlich Fluch und Gericht Gottes. y después maldición y juicio de Dios. Ist das nicht wunderbar, wie das ganz genau aufgeht durch die ganze Bibel hindurch? ¿No es maravilloso como en toda la Biblia vemos como el mismo cumplimiento? Wirklich stringent. Es muy estricto. Und es gibt Gläubige, die sagen, der Dispensationalismus, das ist eine Erfindung von Herrn Darby. Y hay creyentes que dicen el dispensacionalismo es un invento de Darby. Das ist eine falsche Lehre. Es una falsa enseñanza. Ja gut, dann frage ich, bitte erklären Sie mir, dann müsste ja diese Ordnung durch Zufall entstanden sein. Entonces digo, entonces explíqueme, ¿este orden será que es una coincidencia? Aber das geht ganz konsequent durch die ganze Bibel hindurch auf. Pero vemos que es muy consecuente por toda la Biblia. Woher kommt das? ¿De dónde viene eso? Also keine Ausnahme, ganz exakt, Es nach Regel. todo sin excepción, según la regla. Wir haben in der Grammatik gelernt, keine Regel ohne Ausnahme. En la gramática aprendimos, no hay ninguna regla sin excepción. Aber jetzt haben Sie mal eine Ausnahme, dass es eben auch eine Regel gibt ohne Ausnahme. Pero aquí hay una excepción de la regla, sin excepción. Also, wir haben gesehen, von der Schöpfung bis zur Neuschöpfung. Entonces vimos desde la creación hasta la nueva creación, Von 1. Mose bis Offenbarung desde Génesis a Apocalipsis, haben wir 7 Zeitalter, hay 7 tiempos die beginnen immer mit einem Bund. que inician con un pacto. Jetzt machen wir ein Resümee. Hacemos un resumen. Der Bund mit Adam, El pacto con Adán, der Bund mit Noah, el pacto con Noé, der Bund mit Abraham, con Abraham, der Bund mit Israel am Sinai, pacto con Israel en el Sinaí, der Bund mit David, con David, der Bund mit el Zedekias pacto con Sedequías und der neue Bund mit y Israel. el nuevo pacto con Israel. Ha. Und jetzt hoffe ich, habt ihr ein großes Problem. Ahora espero que ustedes tengan un gran problema. Wo ist die Gemeinde? ¿Dónde está la iglesia? Ich habe ja gesagt, ich sage das nicht. Les dije que no los iba a contar. Noch nicht. Todavía no. Wir haben Daniel 9 studiert. Ya estudiamos Daniel capítulo 9. Und wir haben gesehen, das Alte Testament macht klar, da ist dazwischen, zwischen 69 und 70, eine lange Zeit. Y vimos que entre la semana 69 y la semana 70 hay un largo tiempo. Eine schreckliche Zeit für Israel. Un tiempo terrible para Israel. Es ist diese Zeit von Hosea 3. Viele Tage ohne König, ohne Fürst und ohne Opfer. Es el tiempo de Oseas capítulo 3. Muchos días sin rey, sin sacrificios y sin templo. Aber nicht für immer. Pero no para siempre.
Was ist die Bedeutung dieser Zwischenzeit? ¿Cuál es el significado de este tiempo intermedio? Ich werde es gleich erklären. Ahorita se los explico. Aber wir gehen jetzt schön weiter. Seguimos. Nach dem tausendjährigen Reich Después del milenio, kommt das, was 2. Petrus 3 nennt, der Tag der Ewigkeit. tenemos lo que 2 Pedro 3 llama el día de la eternidad. Gott wird diesen Kosmos auflösen Dios destruirá el cosmos und er wird einen neuen Himmel und eine neue Erde erschaffen. y creará nuevos cielos y una nueva tierra. Das wird wunderbar sein. Será maravilloso. Und in Offenbarung 21, 22 werden 7 Dinge beschrieben, die nicht mehr sein werden. En Apocalipsis capítulo 21 y 22 se describen 7 cosas que ya no habrán. Es ist manchmal schwierig, etwas ganz Wunderbares zu beschreiben. A veces es muy difícil describir algo muy maravilloso. Aber dann ist es eben hilfreich, wenn wir einfach wissen, was nicht sein wird. Entonces es más fácil describir lo que no habrá. Keine Tränen mehr, No habrá más lágrimas, kein Schmerz, ningún dolor, kein Fluch, no habrá más maldición in alle Ewigkeit. por toda la eternidad. Und Gott hat ein wunderbares Programm für uns. Y Dios tiene un programa maravilloso para nosotros. Und zwar gebe ich jetzt einen Vers, der mir ganz persönlich ganz besonders viel bedeutet. Les doy un versículo que tiene un significado alto para mí. In Epheser 2. En Efesios capítulo 2, 6 y 7. Y juntamente con él nos resucitó y asimismo nos hizo sentar en los lugares celestiales con Cristo Jesús. Und jetzt. Y ahora, para mostrar en los siglos venideros las abundantes riquezas de su gracia en su bondad para con nosotros en Cristo Jesús. Sehen wir, hier steht nicht in dem zukünftigen Zeitalter. Acá no dice en el siglo venidero, Das ist das tausendjährige Reich. eso es el milenio, 1 Vers 21. 1:21, Aber hier ist es plural. pero acá es plural. Hier wird die ganze Ewigkeit beschrieben in den kommenden Zeitaltern. Acá se describe toda la eternidad cuando se dice acá en los siglos venideros. Und Gott hat ein Programm. Y Dios tiene un plan. Und zwar wird in der ganzen Ewigkeit seinen unermesslichen Reichtum der Gnade in Güte gegen uns erweisen. En este tiempo, Dios en su gracia, en su bondad, va a mostrar las abundantes riquezas de su gracia hacia nosotros. Wir werden immer mehr in die Tiefen Gottes eindringen. Más y más entraremos a las profundidades de Dios. Und es wird wunderbar bleiben in alle Ewigkeit. Será un tiempo maravilloso por toda la eternidad. Nun ist es aber so, wir sind gleich immer noch in Epheserbrief. Bueno, todavía estamos en Efesios. In Epheser 3, 20 bis 21 finden wir einen ganz interessanten Ausdruck. En Efesios capítulo 3, versículo 20 y 21 encontramos una expresión muy interesante. Und dort geht es um die Gemeinde. Y allí se refiere a la iglesia. Kannst du mal lesen, 20, 21. Efesios 3, 20. Y aquel que es poderoso para hacer todas las cosas mucho más abundantemente de lo que pedimos o entendemos según el poder que actúa en nosotros, a él sea gloria en la iglesia en Cristo Jesús por todas las edades, por los siglos de los siglos. Amén. Hier gibt es einen kleinen Übersetzungsfehler Acá un pequeño error en la traducción. in Spanisch. Das ist ganz etwas Seltenes. Es un caso muy específico, muy raro. Und ich weiß auch, warum das passiert ist. Y yo sé por qué cometieron este error. Wörtlich steht nämlich hier nicht, dass Gott die Ehre sei in der Gemeinde, in den Zeitaltern der Zeitaltern, sondern in dem Zeitalter der Zeitalter. Literalmente dice acá, a él sea la gloria en la iglesia, no dice por todas las edades y por todos los siglos, sino en el siglo de los siglos. In allen Generationen. En todas las generaciones, Die Generation der Apostel, dann kam die zweite, die dritte, die vierte und so weiter und jetzt sind wir da. llegó la generación de los apóstoles, después la segunda, tercera y finalmente llegamos nosotros. Vielleicht sind wir die letzte Generation, Tal vez somos la última generación wenn die Entrückung geschieht. antes del rapto. Die könnte heute geschehen. Podría pasar hoy. Dann waren wir die letzte. Seríamos la última Und generación. Gott sei die Ehre durch alle Generationen. Y a Dios sea la honra y la gloria por todas las edades. Aber das sind die Generationen des Zeitalters der Zeitalter. Pero son las generaciones del siglo de los siglos. Das ist
ein Superlativ. Es un superlativo. Das ist das herrlichste, das wunderbarste Zeitalter. Es el siglo más maravilloso que hay. Und das ist das Zeitalter der Gemeinde. Y es el siglo de la iglesia. Aber jetzt haben wir gesehen, das wird hier in den 7 Zeitaltern gar nicht speziell gezählt. Pero en al contar los siglos, 7 siglos, no lo vemos. Es war ein Geheimnis im Alten Testament. Porque era un misterio en el Antiguo Testamento. Epheser 3 erklärt, die Gemeinde, der Leib Christi, war von Ewigkeit her in Gott verborgen. Iglesia 3 nos muestra que la iglesia, el cuerpo de Cristo, estuvo escondido en Dios desde la eternidad. Im Plan Gottes mit dieser Schöpfung ist die Gemeinde das Allerhöchste. En el plan de Dios con esta creación, la iglesia es lo más maravilloso. Und zwar war das eben auch keinem Propheten im Alten Testament gesagt worden. Ningún profeta del Antiguo Testamento sabía esto. Es war verborgen und Paulus sagt, jetzt ist es erst durch den Geist geoffenbart worden. Era escondido y Pablo dice, ahora ha sido revelado por medio del Espíritu. In den Briefen des Paulus gibt es 8 Geheimnisse. En las cartas de Pablo hay ocho misterios. Und die stehen alle in Verbindung mit der Gemeinde. Y todos esos misterios están en relación con la iglesia. Das sind so wunderbare Dinge. Esas son cosas maravillosas. Das wäre ein neues Thema für Emmaus. Sería otro tema para otra conferencia de Maús. Und nun verstehen wir, warum in Daniel 9 sieht man diese lange Zeit zwischen der 69. und der 70. Jahrwoche. Ahora vimos en el tiempo, en Daniel 9, encontramos ese tiempo largo entre la semana 69 y semana 70. Aber es wird nicht gesagt, dass da die Gemeinde hineinkommt. Pero no se nos dice que ese es ahí se ubica el tiempo de la iglesia. Das ist klar, eine lange Zeit. Obviamente es un tiempo largo. Aber jetzt wissen wir, da hinein gehört die Gemeinde. Pero ahora entendemos, ahí ubicamos la iglesia. Da hat Gott das, was ihm am wichtigsten war, im Herzen, hat er jetzt mitgeteilt. Ahora Dios reveló lo que era lo más importante para él, a nosotros. Wir sind uns gar nicht bewusst, wie wunderbar das ist, dass wir die Gemeinde sind. Nosotros no entendemos qué tan maravilloso es para Dios que nosotros somos su iglesia. Es gibt viele Christen, die sagen, das Höchste, was es gibt, ist die Gemeinde. Hay muchos creyentes que dicen, Ist Israel. lo más importante para Dios es Israel. Ja, und es gibt andere, die sagen, Israel ist gar nicht wichtig. Y hay otros dicen, no, Israel no importa para nada. Aber es ist so, Israel ist ganz wichtig. Pero Israel es muy importante. Und ihr habt gemerkt, ich habe kein Problem mit Israel. Y ustedes se dieron cuenta, yo no tengo problemas con Israel. Ich liebe Gottes Plan mit Israel. Yo amo mucho el plan de Dios con Israel. Und ich liebe dieses Volk. Y amo el pueblo de los judíos. Aber die Gemeinde ist noch größer. Pero la iglesia de Dios es aún más grande. Das ist das himmlische Volk und Israel war ein Abbild als irdisches Volk. Es el pueblo celestial de Dios y Israel era una imagen de este pueblo. Sehen wir, das sind diese 4 Weltreiche, die wir kennengelernt haben. Acá vemos los 4 imperios que ya conocimos. Und da hinein hat Gott das Geheimnis der Gemeinde eingefügt. Y en medio de esto Dios incluyó el misterio de la iglesia. Hier sieht man diese 8 Geheimnisse von Paulus. Acá vemos los 4 misterios de Pablo. 8. 8, perdón. Sabe bien español. Und aber dafür haben wir jetzt keine Zeit. Pero no hay tiempo para analizarlo. Aber eben, das ist die Gemeinde. Pero es la iglesia. Und jetzt sehen wir nochmals dieses ganze Schema. Ahora vemos otra vez el esquema. Und diese lange Zwischenzeit zwischen der 69. und der 70. Jahrwoche. Y el tiempo largo entre la semana 69 y 70. Und sieht man, was das ist? Das ist Pfingsten. Ahí tenemos Pentecostés, 32 nach Christus. el año 32 después de Cristo. Gott, der Heilige Geist, kam herab, in der Gemeinde, in jedem Gläubigen zu wohnen. Llega Dios, el Espíritu Santo, y para vivir en cada creyente. Das hat nie gegeben in Israel. Nunca había existido esto en Israel. Der Heilige Geist kam auf Propheten, ging meistens wieder weg, kam wieder. El Espíritu Santo bajaba sobre ciertos profetas, se iba otra vez. Aber ein Volk, das alle haben den Heiligen Geist. Pero un pueblo donde todos tienen al Espíritu Santo Und führt uns in die ganze Wahrheit. y nos introduce a toda la verdad, Erklärt uns die Bibel. nos explica la Biblia, Gibt uns Kraft, dass wir beten können. nos da poder para orar. Im Judentum
Entre los judíos ist es normal, da hat man ein Buch und dann liest man die Gebete ab. es normal que uno lee oraciones de la Biblia o de un libro. Wir brauchen kein Buch. Warum? Nosotros no necesitamos un libro, ¿para qué? Weil wir den Heiligen Geist haben. Porque tenemos al Espíritu Santo. Und sogar der Heilige Geist führt. Die Söhne Gottes sind die, die durch den Heiligen Geist geführt werden. Y los hijos de Dios son los que son guiados por el Espíritu Santo. Und das bedeutet auch im Alltag, wenn wir einkaufen gehen. Eso significa también en lo diario, cuando usted va a mercar. Oh, da sieht man so ein schönes Kleid. Vemos un vestido tan bonito. Oh, ich möchte das gerne. Yo quiero. Und der Heilige Geist hilft uns, dass wir merken, brauche ich das wirklich? El Espíritu Santo nos dice, oiga, ¿es verdad que usted lo necesita? Das ist so praktisch. Eso es algo muy práctico. Also einkaufen gehen, aber